Somos del grupo de música de Pilares El Bosque. Tenemos hoy usuarios también de Pilares de José Saramago, de Pilares de la Conchita, usuarios también de la Orquesta de Guitarras. Y nosotros vamos a estarnos presentando con repertorio original, unos cuantos covers, así como de canciones que hemos estado componiendo a lo largo del ciclo. Vamos a abrir con una canción de nuestro usuario Luisito, que a lo largo del ciclo ha estado componiendo también sus canciones originales, y los dejamos con Luis. Un aplauso, por favor, para Luis. Gracias. Gracias, buenas tardes. Ya, es que no alcanzo. Okay. Esta canción, que viene siendo mía y que se las voy a cantar, se llama Decidir. Buenas tardes. Muchísimas gracias. Ese fue Luisito con su canción que se llama Decidir. Ahora seguimos con un cover de Caifanes que se llama No dejes que. Ok. Ahí está.
No, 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 no. Esperemos que nos puedan acompañar. Si se la saben, que la cante también con nosotros. Esto es No dejes que.